Mes chers compatriotes, bann reform ki nou pe propoz ou, se bann mezir bien reflesi. Depi plizier lane nou pe travay lor la pou resi amenn enn nouvo Lil Moris. Kot nou'nn arive aster la, pena get divan, pena get deryer, bizin pran desizion ki ena pou pran. Nou, nou pe donn ou enn swa. Zordi, kan nou vini, nou vinn montre ou ki nou pou fer pou ou, nou bann reform ki nou'nn propoze, e kan nou pe montre ou lekip ki nou pe met an plas pou ou, se parski nou anvi donn ou enn swa. Ou kone, tro lontan inn anbet lepep, tro lontan inn zet lafime dan lizie dimoun, tro lontan inn fer ou aval tou kalite koulev, tou kalite lalians, e zordi nou'nn ariv kot nou'nn arive. Si zordi ou pa pe kapav zwenn de bout, si ou pe trouv lavi ser, se parski bann desizion ki'nn mal pran. Nou'nn explike depi 4 an, nou pe explik ou dan bann video, nou pe explik ou dan bann konferans de pres, lor radio, kouma, kan zot devaliz Labank Santral, tir rezerv seki ena, roupi pou depresie e ou pey tou zafer pli ser dan laboutik. Dimoun pa ti pe konpran sa lepok la, aster dimoun la inn konpran. Parey kouma kan nou ti explik ou ki pou arive dan lavil Quatre Bornes. Dimoun pa ti pe konpran sa lepok la, mem kan zot inn vote, zot inn mal vote. Me zordi, zot kone ki lavil Quatre Bornes vini, seki nou ti pe dir ti ena rezon. Mem soz pou telman dot aspe ki nou vini, nou vinn explik ou, lor zafer CSG, lor zafer landetman, det piblik, lor boukou zafer ki nou vinn dir ou, domenn ledikasion, domenn lasante. E la, kot nou'nn arive, nou obligatwarman bizin kapav pran enn desizion pou vot enn nouvo lekip, arete ek Navin, arete ek Pravin. Ou pa kapav, kan ou pa kontan Jugnauth, ou dir remet Ramgoolam, e malgre ki ou pa ti kontan Ramgoolam la, ou ti tir li, pou remet Jugnauth avan, aster repas dan mem sik. Lemond pe evolie. Kan nou get Moris so pozisionnman zordi, kot nou pou ete dan 5 an, kot nou pou ete dan 10 an, si nou al mal vote, mal swazir sa fwa la, be so konsekans pou extrememan grav. Mo pran lokazion zordi pou dir ou sertin de nou bann reform ki ou bizin kone. Ou get sa parlman la, ou get sa loudspeaker la, ou gete kouma Jugnauth inn servi sa, kouma dir li fer sa vinn lakaz mama, ki zordi parlman se pa le temple de la démocratie, se enn baz kot li opere avek so loudspeaker ki kapav fer seki li anvi, zot kontrol tou, an term kan pe vot enn lalwa, kan pe pas enn mosion, kan pe poz kestion, seki anvi reponn, reponn, seki pa reponn, pa reponn, seki anvi fou deor, fou deor. Bon, lopozision la isi, parfwa ena bann dimoun dan sa lopozision la ki aste bann lager. Ou trouve, par exanp, kan pe met Bérenger deor, toultan ou trouv Rajesh Bhagwan rantre par deryer pou dir kiksoz, apre li isi, li gagn met deor. Mo krwar inn pas pli boukou letan andeor parlman ki dan parlman pandan sa 5 dernie lane la, me inn pran kas la, selman kas lepep la inn pran. Alor, tou sa la, zordi pe montre ou enn disfonksionnman. Kan nou get seki bizin fer, nou dir ou sink zafer. Premie zafer, met enn lord dan dezord la. Nou obligatwarman bizin met enn lord dan dezord la. Tou dimoun, zanfan depi grandada dan Moris pou dir ou bizin met enn lord dan dezord la. Nou oblize arete ek sa sistem fer domine ar lepep la. E mo pou koz ar ou lor de trwa bann reform ki nou pou amene lor la. Kan nou dir donn sakenn so sans, obligatwarman bizin enn oportinite pou tou dimoun. Bizin donn sakenn so sans. Kan nou pe dir koumsa ki nou oblize enn nouvo sistem pou lavenir zenes, kouma li gagn lakaz, kouma li gagn travay, kouma li mont so biznes, kouma nou fer li res dan pei la, pa kite ale, kouma nou fer li pa tom dan fleo ladrog, nou oblize met enn nouvo sistem pou lavenir zenes. E apre, kouma nou amenn prosperite pou lepep, bann nouvo lespri, lide ki nou bizin met an plas, proze pou kapav fer pei la devlope, amenn prosperite, parey kouma ti ena dan lezane 90, kan Moris ti lor enn staz de full employment ek tou dimoun ti pe viv bien. Kot ou ale dan Moris, ti ena enn sourir lor lalev dimoun. Zordi, ou nepli trouv sa. Zordi, kot ou ale, se stres, anksiete, depresion. Dimoun la, kouma dir, li pe trouv li dan lamizer, dan soufrans. Me nou bizin sanz sa. Nou obligatwarman bizin sanz sa, sa fwa la, kan al vote. Alor, nou koumans avek nou bann reform, kan ou koz lord dan dezord la, premie se parlman. Nou dir sa parlman la bizin travay de fwa par semenn. Nou pa kapav ki parlman la pe travay enn fwa par semenn e li bizin travay pandan 10 mwa. Zot gagn tro boukou konze. 3 mwa al an konze, revini, apre enn ti moman, 3 mwa al an konze, selman pe bez kas mem bi ale, pe bez kas lepep. Dezieman, nou dir ou kouma sa Speaker Lasanble la, li bizin apolitik. Pa kapav enn parti vinn o pouvwar, li pran so dimoun, li met laba, apre tou zafer vinn bias dan Lasanble la. Nou pou sanz sa sistem la e nou pe pran langazman ki prosin Speaker pou enn ex-ziz de Lakour Siprem, enn ex-mazistra, enn ex-o fonksioner, oubien enn manm bien vi di sekter prive, me pa enn dimoun ki dan enn parti politik e ki li pe met so dimoun laba. Trwazieman, nou pou amann Standing Orders. Pa kapav enn minis pa reponn sipa komie kestion, Premie Minis pa reponn sipa komie kestion. Alor nou pou met li dan lalwa ki dan enn dele enn mwa, kestion ki pa'nn reponn verbalman, bizin reponn an ekri dan sa dele de enn mwa la. Nou'nn osi dir ki, an se ki konsern disiplinn dan parlman, avek sa bazar ki sa inn vini, vinn enn sirk. Zot mem zot dir, enn sirk ki sa inn vini. Me tou sa bann depite, minis ki pe order out plis ki trwa fwa par an la, be zot pa pou gagn peye pandan zot peryod de sispansion. Parski si ou pe provoke e ou pe fer, mo kone Speaker la, enn dimoun tre inzis, me fode pa ki kan ou trouv pe met enn dimoun deor, lot la la vini, li kriye par expre pou ki fou li isi deor, parski li ena anvi zis bez kas lepep, res lakaz, pa vinn travay. E li pa pe kapav mars mem kan li sorti ale. Bon, mintnan nou get an term select committee ki nou pou mete dan parlman. Tou seki zot pe koz ar ou lor finansman parti politik, bizin met lalwa serye, pa sa bann lalwa bankal ki zot pe rod amene la, ke se swa lor electoral reform osi, avek tou problem ki nou pei inn gagne. Get sa bann boundaries la, enn kou kouma pe desid lor la. Get zordi nou ankor dan enn sistem kot pe get kominal, kot pe get, pe koz 4 a 14, pe koz lavil, lakanpagn. Enn ti lil koumsa, ou kapav diviz li bout par bout koumsa. Me kouma tou dimoun pou viv ansam an armoni? Alor nou pou amenn enn nouvo sistem kot pou met enn select committee, sink lopozision avek sink gouvernman, e pou donn zot enn dele 6 mwa. Sa komite la oblize travay, sa 10 dimoun la, pou finaliz sa de lalwa la, e pou fer li kot lopozision e gouvernman tom dakor ansam. Ki vedir ki pa o moman de vot ki ou pou al trouve lalwa la pa pou pase. Pou travay ansam pou resi fer li. Nou'nn dir nou pou met the right to recall. Kan enn depite fane, fode ki lepep kapav rapel li a lord. Pa nek ou pou trouv depite pe kokin, pe fer tou kalite zafer, minis parey. E lerla, dir ou non, be pou al lakour, be lakour pou al 5 an, 10 an. Antan ki avoka, mwa, mo kapav dir ou enn ka lakour, komie letan li pran, plis si fer lapel, e kan fer lapel, kapav refer lapel, be zame zafer la pou fini. Be dimoun la res dan parlman. Be kouma enn dimoun ki lepep pe trouve moralman, li pa gagn drwa reprezant li, li pe kontign asiz dan parlman parski lakour pankor deside, parski kes la bizin al lor lapel, re al lor lapel ankor. Alors, nou pe met right to recall, ki nou donn lepep pouvwar, ki enn depite ki fane, lepep kapav rapel sa depite la. Sa bann lalwa la existe dan Langleter, the Recall of MPs Act, the Right to Recall Act, ena sa. Nou'nn dir nou pou fer enn referandom a mi manda. Kone, pa kapav 5 an, enn dimoun asize, li grate, santi li pa fer nanye, selman li res laba mem, li gagn kas lepep. A mi manda, 2 zan edmi, pou bizin fer enn referandom, pou gete ki depite pe travay, kisannla pa pe travay. Ki li lopozision, ki li gouvernman, toulede. E pou enn sistem, li pou gagn kart zonn ar lepep, avan li gagn kart rouz kan eleksion la vini. Nou pou met osi enn nouvo sistem kot prezidan nou pei bizin et swazi par lepep. Ou kone la sistem la, prezidan, premie minis ki nom prezidan, apre kan prezidan asiz laba, li, li nom premie minis. Dan enn sertenn fason, li koumsa. Me bizin sanze sa. Prezidan bizin eli par lepep. Parey kouma kan nou pe fer eleksion, kan ou pe swazir ki parti pou o pouvwar, kisannla pou premie minis enn pei, parski ena mazorite depite dan Lasanble, me an mem tan, Komision Elektoral kapav osi, lor mem biltin, donn enn swa pou enn dimoun vote, li swazir prezidan de la Repiblik. Alor, sa se enn bann reform fondamantal. Limit manda premie minis, nou premie ki'nn dir sa. Konbien kopie nou apre? Ankor pe kopie. Nou premie ki'nn dir de term konsekitif. E nou'nn dir ki le nomb de minis dan enn konsey de minis, Reform Party o gouvernman, se 20 minis, pa 24 minis ki pou ena. Parski li pou save kas an term advisor, an term per diem, an term tou bann fasilite. Le nomb de minister, se parey, me le nomb de minis pou redwir a 20. Pli inportan ki tou, rediksion saler depite, minis par lamwatie. Parski si ou pe travay pou lepep, ou bizin aksepte ki ou rant dan politik pou servi lepep e ki ou pe travay pou sa kas la. Dayer, nou tou dan Reform Party, nou bann profesionel. Nou kapav travay andeor pou nou gagn nou lavi. Nou pa pe al fer politik parski nou pe anvi gagn kas kontribiab. Nou pa bann zwiser. E nou dakor pou travay pou 50 poursan saler ki sa bann la pe gagne aster la. Me ena dimoun inn vinn dir mwa, ou kone, be lerla, ou kone, tansion ou pey tigit kas, dimoun pou al kokin. Be si ou trouve enn dimoun pou al kokin, li pena integrite, ou pa vot li. Parski nou, seki nou pe mete, nou met dimoun integ, nou pou vote. E seki dakor pou travay pou 50 poursan sa saler ki bann la pe gagne la. Nou pou redwir la, depite ek minis zot lape par lamwatie. Osi pansion, ex-minis, ex-depite. Ou kone ena prezidan larepiblik kan pe vwayaze aster la dan first class, so bodyguard pe vwayaz ar li dan first class. Ou kone, ena pe gagn lakaz, dan Quatre Bornes ena enn la, li pe lwe lakaz la ek enn depite tou. Pli tar va dir so non. Depi konbien lane zot res gagn bann benefis la ziska zot dernie zour, zot ferm lizie, me lepep pa kapav kontigne peye otan. Ena boukou zafer ki pe bizin revwar ladan. Abolision loto avi ek VIPSU pou bann ex-premie minis, ex-prezidan, ex-vis-prezidan. E sa pos vis-prezidan la mem, se enn vaz-a-fler initil sa. Nou pou aboli li, nou. Parski kouma nou kone, prezidan de la Repiblik, li ava eli par lepep. E si ena enn interima, parski prezidan pa dan pei ouswa li vwayaze, be se le sef ziz ki kapav fer sa interima la, ziska ki li vini. An term eliminasion gaspiyaz, tou gouvernman vini nek for mem parey tatik li. Mo krwar inn depas plis ki 140 ena la, an term bann state-owned enterprise. Be nou pou eliminn enn ta ladan pou merge. Par exanp, CWA, Irrigation Authority, Wastewater Authority, kapav vinn enn sel sa Water Authority. Kan ou get HRDC, MQA, sipa ki bann lezot organizasion ena, be zot kapav merge pou vinn enn sel sa. Ou pa bizin ena diferan sistem procurement, ou pa bizin ena diferan board, ou bizin donn loto duty free partou. Ou nek pe gaspiy, gaspiy ale. Alor nou pe integre 20 bann SOEs ek bann paraetatik pou amenn plis kas dan lakes gouvernman. Aret kokin ek gaspiyaz, nou pou introdwir enn sistem centralized procurement. Pa kapav sak minister, sak paraetatik, li, li deside kot pou aste latab, sez, computer, tou sa. Centralized, gouvernman, so sistem aste, li pou santralize, enn sel plas pou gagn meyer deal, economies of scale, kouma nou dir. Lor tou, lor latab, sez, IT equipment, stationery, boukou gaspiyaz ena. E se kas lepep sa. Dimoun pe bizin soufer pou met sa kas la dan lakes gouvernman. Anmemtan, nou dir bann kontra piblik pou evalie e pou alwe an piblik. Tou sa bann gro kontra la. Arete sa sistem dopasite ki nek protez kopin, kopinn la. Zero kloz konfidansialite dan bann kontra piblik, sof pou bann zafer de sekirite nasional, parski sertenn zafer nou bizin dakor ki li tous lasekirite nasional, me kot kapav, zero kloz konfidansialite, parski bizin amenn transparans. Nou dir nou pou reintrodwir sa plafon det piblik la. Ou kone Jugnauth inn dir sa ki fer, pou li kapav andet pei la kouma li anvi. Ou dir mwa ou pe fer pon, ou pe fer lari, ou pe fer tou sa la. Bien bon, nou kontan. Me selman, ar ki kas ou pe fer li? Be si ou nek pe pran det, ou pe res pran det, ou pe pran det, apre ou pou lev ou pake, ou pou ale, ouswa ou pou gagn gran koutpie, ou pou ale, be det la kisannla pou peye? Bizin ena responsabilite lor la. Enn papa dan lakaz pa kapav nek pran det aste sokola pou zanfan. Be la osi parey, nou pou remet sa plafon det piblik la pou reamenn stabilite e ki ou pa gagn drwa depas enn sey de det pou devlopman enn pei. Ena lezot fason nou dir ki kapav fer bann proze. Build, operate, transfer. Design, finance, build, operate, transfer, pou ki apre lerla gouvernman benefisie de sa devlopman la. Nou dir osi ki nou pou amenn enn Fiscal Responsibility Act. Enn minis finans pa kapav nek dibout laba, li vini, li koze, mo pou donn sa, mo pou donn sa, mo pou donn sa, koumadir pou so papa sa. Li pa kapav. Li bizin enn responsabilite fiskal. Parski kan ou pe donn enn kiksoz, fode ou kapav montre kot kas la sorti. Parski taler la mo ti vini pa dir ou koumsa, finalman, se zis travayer ki pe met kas dan lakes gouvernman e gouvernman pe pran, pe distribie koumadir larzan so papa. Sa ki pe deroule la. E tou dimoun ki pe gagn kas la pe dir, mari mo gagn bout, mo mari kontan. Kan pe donn ou 1000 roupi dan bidze, se pa tou dimoun anba 50 000 roupi pe gagn 1000 roupi, ouswa tou personn aze pou gagn 1000 roupi. Poz ou lakestion, 1000 roupi la kot sorti? Parski mo dir ou taler la, konsomater ki peye, kontribiab ki peye. E mo dir ou, ena izaze de larout osi an term diesel, lesans. Si enn prodwi ki ti pe vann 100 roupi, ti ena 15 roupi TVA lor la, so pri monte, li vinn 200 roupi. Me pa bliye TVA la vinn 30 roupi. Ki vedir gouvernman, sak kou pri monte, li gagn kas anplis dan lakes li. Pli ou pas mizer, pli ou pey ser dan laboutik, pli pri la monte, pli li gagn kas. E li pran sa kas la mem, li met 1000 roupi dan ou pos. Apre lerla dimoun dir kouma, be, ou kone mo gagn kas, selman mo pe trouv mwa pli mizer. Be normal ou pou trouv ou pli mizer. Parski tou seki ou pe peye, TVA pe ogmante, li pe gagn kas kan pri monte, e li pe dir ou, mo pe redonn ou 1000 roupi ladan, me lot kote, komie inn tire la, li plis ki sa 1000 roupi par mwa la. Kan ou kalkil li lor ou komision ki ou pe aste, ou rasion ki ou pe tire. Bizin reflesi lor kouma bann zafer la pe arive, ou pou konpran li bien. Rezerv Labank Santral, nou pou met enn lalwa pou reprotez sa. Zot inn anlev tou bann paramet ki ti ena, pou zot kapav pran zot lame sal, met dan rezerv ki zenerasion de zenerasion kontribie pou amene pou nou pei, e zot inn fini rezerv la. E nou roupi inn depresie, nou tou kone ki'nn arive. Anplis de sa, nou pou met bann lanket lor unexplained wealth. Tou seki mo'nn explik ou dan zafer Kistnen, avek sa bann zafer Covid bez kas, pack and blister, Bodizita, Lave Techno World, pran 300, 400 milion, nek donn ti kopin koumsa, emergency procurement, tousala pou ena rann kont ladan, sa pa pou fini koumsa sa. Avek enn gouvernman Reform Party e Roshi Bhadain kom Premie Minis. Lot zafer ki mo pou dir ou, se le Whistleblowers Act. Nou pou protez bann whistleblowers. Zot isi, kan enn dimoun pe vinn demontre dan frod, nou piravir, tousala, ki zot fer? Al aret bann fonksioner dan Minister Lasante. Lika Collier pe fer lanket lor voler, pe fer lanket lor kisannla ki vinn montre kisannla voler. Sa ki pe deroule dan pei la. Me tousala pou arete parski nou met enn lalwa pou protez sa, e pa zis sa, nou met enn reward system. Si enn fonksioner oubien enn manm piblik inn resi montre ki Leta pe perdi kas parski dimoun pe kokin, be li pou gagn poursantaz sa kas la pou li kouma enn reward system. Access to information ou freedom of information, kouma abitie apel li, nou pou met sa nouvo lalwa la pou amenn transparans, pou ki sitwayin gagn drwa linformasion. Sitwayin bizin kapav partisip dan lademokrasi. Si dime inn pran 10 dimoun pou al travay dan mo pa kone kot sa, alon dir dan PSC, inn swazir pou met dan minister, enn minister. Me bizin dimoun ki pa gagn travay la, li kapav ekrir, demande, me lor ki baz, ki'nn arive, amenn transparans, les dimoun la gagn repons, access to information. Tou sa, se met lord dan dezord la. Mintnan, domine ar lepep, nou dir ou, nou pou aret sa sistem inzis, abizif de sarz provizwar. Nek aret dimoun pou enn wi, pou enn non, kan ou pa dakor ar li, ou fer aret li, bann manm lopozision gagn arete la, ek zot lalwa bankal FCC ki zot mete la, kan zot anvi, zot kapav louk Nani Benye. Ki vedir louk Nani Benye, pou kapav met enn zafer anba ou loto, pou gete kot ou ale, pou gete, pran lakaz ou vwazin, pou fer sirveyans dan ou lakour, tou kalite zafer zot mete. Lalwa lor obstruction of justice, dir ou vini, vinn montre enn mesaz WhatsApp, si ou pa montre li, pran ou met dan prizon, 20 milion roupi lamann, 5 an prizon, e bann lalwa barbarik ki okenn investiser pa pou rod vinn investir dan enn pei koumsa. Me pli inportan, okenn zenn pa pou anvi travay dan enn pei koumsa. Akoz sa, li pou rod al deor, li pa pou rod res isi avek sa kalite lalwa bankal la. Me nou, nou pe aboli sa lalwa FCC la pou revwar, tire, remet lot, e sa provizwar, sarz provizwar pou arete, aboli. Parey nou dir lor sertifika moralite osi, tou bann zenes ki pa pe kapav gagn travay pou 10 an, nou pou aboli sa sistem sertifika moralite la, e nou pou met pou bann ofans miner, pa pou bann residivis ouswa bann pedofil, sa non. Stasion lapolis pou refer partou, renove, informatize, modernize. Parey kouma ete dan Singapour, dan Dubai, dan bann lezot pei. Promosion dan lapolis pou revwar, pa zis lavey eleksion, vini fer tou serzan vinn inspekter, tou inspekter vinn sef inspekter, ena pe vinn asistan sirintandan. Mo krwar pou met enn 50 komiser de polis tou la. Sa kantite promosion pe done la. College of Policing, se enn lot zafer ki nou pou met an plas pou formasion bann polisie. Li bizin enn minimum SC, li bizin omwin 18 mwa ki li dan sa police college la pou li et forme, e li bizin fer local policing. Li bizin mars lor sime, community policing, kouma nou apele, omwin 6 mwa, e li bizin kapav et train par enn senior police officer. Parey nou dir, nou pou amann kod penal pou amenn bann ofans, nouvo ofans. Tou sa vie dimoun pe gagn maltrete, bate, voler rantre, ladrog sintetik dan zot lakaz, bizin revwar tou sa bann ofans la. Krim fizik, krim tortir, protez travayer. Sa zafer komite disipliner la. Ninport ki anplwayer nek vini, nek met enn komite disipliner, met enn sarz kont enn anplwaye, dir li, "Ok, ale, met twa deor, aster al debrouy twa, al lakour indistriel aster, 2 an, 3 an, al lager." Me ki fer? Parski se konpagni la ki pe pey chairman komite disipliner la, se konpagni la ki pey avoka. Me ki zistis anplwaye la pou gagne? Alors, nou pe met bann Independent Disciplinary Board dan trwa rezion, Port-Louis, Plaines Wilhems e Rose Belle, pou ena plis indepandans ek zistis kan met sarz kont enn anplwaye, e lerla bizin al devan sa Independent Disciplinary Board la. E sa osi, so kou, se lanplwayer ki pou bizin peye, parey kouma ti pe pey chairman la, li pou bizin pey 20 000 roupi pou loz so case laba. Sertifika moralite, mo'nn dir ou, nou pe aboli, nou pe revwar sistem MCIB ki fer dominer, ki dimoun pa pe kapav gagn loan, kan zot fini pey tou, zot ti dwa SIB, zot ti dwa enn zafer ki zot pran lor installment, aster, kan tann dir, inn fini apply pou loan, fini process tou, Labank Santral inn bloke lor lalis nwar, pa pe gagn lalis MCIB. Nou pou revwar sa. Liberte d'expression, aboli tou sa bann zafer ki Jugnauth inn fer, kay biye, ki tala. Sirtou pou bann radio prive, lisans 1 an, tousala. Tou sa bann dominer la, nou pe tire. TVA lor diesel avek lor petrol. Nou pou eliminn li pou 2 an, pou fer lekonomi mars bien, pou fer de sort ki tou bann biznes ki ena, zot kapav respire, e anmemtan sa pou kickstart nou lekonomi e pou donn enn relief a soufrans bann dimoun lor pri lesans e pri diesel. Nou dir food voucher ki nou pou done pou bann fami anba 20 000, ki gagn mwins de 20 000 roupi par mwa pandan enn peryod de 2 an, kot zot pa pe kapav vremem, tou zanfan bizin kapav manze avan al dormi aswar. Ou pa kapav ena enn sistem kot ena zanfan vant vid, ou sa manz enn sel repa par zour. Medicine voucher pou bann personn aze, mem zafer. Sirtou bann dimoun ki soufer diabet, tansion, kanser, Parkinson, malad leker, etsetera. Sa zafer nek donn kas pansion vieyes la, li pa sifi sa. Parski si kas la pena valer, medsinn la, so pri monte trwa fwa, kat fwa, be kas ki ou'nn gagne la, li pa pe kapav aste mem medsinn ki ti pe aste avan. Be nou, nou pe dir ou koumsa pou donn ou medicine voucher, pou ou kapav gagn medsinn la. Alor, anplis de sa, CEB avek CWA, nou dir sa bann late penalty fee, connection fee, reconnection fee pou enn peryod de 1 an bizin arete, parski bann dimoun la, mo'nn roule inpe partou dan bann zone de povrete, sirtou dan nimero 20 isi, dimoun la pa pe kapav peye mem. Me ou pa pou gagn kas la, li. Aster ou pe les li dan nwar, so zanfan pe bizin pran kaye, al lor trotwar pou al fer devwar anba lanpader. Me omwin ou kapav tir sa bann espes de reconnection fee, connection fee la, les li pey seki li dwa avek li gagn kouran. Lor lanrezistreman veikil, nou dir pou pey enn sel fwa tax lor la. Parski pa gagn loto, vann diskour, diskour bizin anrezistre, diskour peye mem. E sa pou aret frod avek sa sistem papie blan la. Dimoun pe fer papie blan ki ver pou pa peye. Me si pa pou ena pou pey lanrezistreman la, diskour, be dimoun pa pou fer papie blan. E par kont, pou ena enn fre administratif. Abolision CSG, nou pran langazman ki nou pou aboli CSG. E nou pou reamenn enn sistem de Fon Nasional de Pansion. Parski CSG, se enn tax, sa pe fer domine ar dimoun. Kan nou dir ou nou pou donn sakenn so sans, ledikasion, sa sistem la, ou gete kot li arive, avek extended program, avek tou sa bann zanfan ki zordi ou pe koz sipa kat kredit, sink kredit, etsetera. Zafer la, koumadir, depi 50 bann lane, pa'nn fouti met enn lord dan sa dezord la. Alor, nou pe vinn ek enn nouvo sistem, kot exame grade 9 pou vinn opsionel. Nepli ena fail ar ou, ar ou zanfan pa fail. Ou pou ena kat track, li kapav fer university track, li kapav fer general track, li kapav fer enn lot track si li anvi vinn sportif, artis, mizisien, li kapav fer enn entrepreneur track osi pou li koumans so prop biznes. Sakenn retrouv li dan sistem la, napa ena fail. Ar Reform Party dan gouvernman, zanfan pa fail. Alor, anplis de sa, kour di swar, bann zanfan, bann dimoun zordi ki ena, alon dir, ziska 25 an a monte, ki zot pa'nn resi, alon dir, fini zot skolarite, zot pou gagn deziem sans parski nou pou donn kour di swar. Zot kapav ratrape, zot kapav al swiv bann kour di swar. Travay vinn rod ou, mo'nn dir ou job center, kouma nou pou mete, nou'nn explike boukou fwa. E mintnan, seki pou arive, seki ou al dan ou local job center, tou travay pou liste dan enn database, e dimoun kapav, dapre so lexperyans, so kalifikasion, li pou ena enn sistem de pwin ki, kan ou fini donn sa, sa ofisie la laba, li rant dan sistem computer, oubien tou bann job ki ou kapav apply, ou apply enn sel kou, ou kapav apply 100 job, 150 job ki ena ladan, dapre ou merit, ou sistem de pwin. E samem ki nou apel travay vinn rod ou. Independent Appointment Committee, lor tou sa bann nomine politik, pa pou ena, nou pe met enn komite appointment, kot seleksion ek interview pou bann pos inportan pa pou fer par bann politisien. Sirtou bann pos inportan kouma komiser de polis, Electoral Commissioner, Labank Santral, so gouverner, ICTA, IBA, FCC, MBC, tou sa la pou deside par enn komite indepandan de politisien. Nou'nn dir koumsa ki kontra piblik pou aloue a bann PME. Fode 25% tou bann gran kontra piblik, kas li tibout tibout pou bann ti antrepriz gagne ek bann zenes kapav mont zot biznes pou fer sa. Public Disclosure Act, nou'nn dir ou ki tou kontra piblik ki Leta pou aloue pou pibliye nom bann direkter ek bann ultimate beneficiaries. Sa kantite dimoun pe mont klinik dan Moris la, sa, mo dir ou extra. Mo krwar pou ena pli boukou klinik ki pasian biento. Anti-Discrimination Bill. Sa osi, se enn lalwa ki nou mete, zero tolerans pou inzistis ant bann sitwayin an term de zot ras, zot kouler, zot relizion, zot orizinn nasional, zot preferans sexiel, zanr e andikap. Ou pa kapav ki dan enn sosiete modern 2024, ou ankor pe fer diskriminasion ant dimoun. Pa kapav. Ena zis 1.2 milion dimoun viv lor sa lil la. Tou bizin viv bien, ki diskriminasion? Fonksion piblik, pou gagn travay dan gouvernman, nou'nn dir, taler nou explik lor National Service to Mauritius, me pou ena enn lexame dantre pou fonksion piblik. Pa kapav nek al kol lafis apre gagn travay dan gouvernman. Samem ki pe deroule ziska ler. Nou pou sanz sistem la. E lexame la pou fer enn stil MCQ, multiple choice question, kot kan ou fini reponn tou A, B, C, D, met dan computer, computer ki pou dir kisannla inn pase, inn fail. Savedir ou pa pou kapav al get intel, intel pou fer enn trasman pou ou, tousala pa existe aster sa. Alor, work from home, nou mem premie ki ti met sa, work from home, bien avan Covid, me la, nou pou elarzi sistem la pou bann zenn paran, e sirtou bann misie, madam ki ena bann zanfan mwin de 12 an, minimem enn zour par semenn, zot gagn drwa travay zot lakaz. Ninport kot zot travay, ke se swa dan le sekter piblik ou prive, si ou enn zenn paran, enn fwa par semenn, enn fwa par semenn mama la, enn fwa par semenn papa la, gagn drwa res lakaz, work from home. E bann anplwayer pou bizin fer le neseser pou sa kapav arive. Introdiksion enn Mental Health Act. Nou trouv tro boukou zenes pe swiside, sirtou ek sa kouyonad ladrog sintetik. Me nou trouve kouma bann dimoun strese dan zot travay. Nou trouv dimoun pe pran depi lor batiman, inn zete dan Port Louis, dan Minister Lasante laba. Bizin fasilit sikolog dan bann institision skoler e osi dan bann travay. Nou bizin fer tou pou redwir sa to swisid la a Moris. Nou bizin redwir stres dan travay, anksiete e osi dan lekol e ameliorasion de bann relasion pou ki dimoun viv mie, dimoun viv bien. Anrezistreman elekter toutolong de lane, li bizin online. Kifer bizin vinn tap tap laport sak kou pou vinn dir elekter anrezistre? Zordi, ou portab ou bizin kapav anrezistre, donn ou bann dokiman apre ou anrezistre. Drwa de vot a la diaspora pou vote dan bann lanbasad. E nou pou fer de sort ki nou amann lalwa, si bizin amann konstitision, e mo sir ki lor la lopozision osi, kisannla lopozision pou vote, pou ki nou kapav met omwin de depite adisionel dan parlman pou reprezant la diaspora morisienn. Enn minimem de de depite. Pou lavenir zenes, nou'nn dir kouma nou pou donn lakaz zenes, nou'nn explik sistem la, nou'nn osi dir bann zenes ki pran loan pa pou pey registration fee, nou'nn dir pou ena bann job centre pou gagn travay, nou'nn dir nou pe met the YES Team, Youth Entrepreneur Support Team, fasilite zenes kre so prop biznes, nou'nn dir nou pou amenn le konsep de angel investors, kot bann dimoun ki ena anvi investir dan enn proze ki enn zenn pe al delavan, li kapav rant dan sa proze viab la, seki nou apel social entrepreneurship. E nou'nn osi dir ki nou pou met enn Youth Enterprise Capital Fund, 1% reveni aniel de Leta, ki fer apepre 1.5 miliar, pou al pou bann zenn anba 40 an finans zot bann proze viab. Nou'nn dir nou pou donn boukou fasilite pou koumans bann proze akwaponik. Nou'nn dir enn zafer ki tre inportan pou tou bann zenes ki nou zwenn lor terin, ki dir bizin triko foutbol, bizin soulie foutbol, bizin boul, bizin met tournwa petang, pe bizin, sepa, mo pa kone mwa, spikes pou atlet. Nou pe met enn zafer kot ou pa bizin al tal lame ar okenn politisien pou gagn boul, pou gagn t-shirt, pou fer tournwa foutbol, pou fer tou sa bann aktivite la. Parski aster, avek nouvo corporate sports ek recreational contribution, tou konpagni avek enn profi de plis de 10 milion bizin kontribie 1% pou sponsoriz spor ek bann lie rekreatif dan Moris. Spor, li inklir lekip foutbol, volebol, atlet, labox, et cetera. E sa bann konpagni la, zot pou kapav dedir sa som la dan zot tax osi. Me mazinn ou, si enn labank pe fer 10 miliar profi, be 1% fer 100 milion roupi. Konbien boul, konbien t-shirt, konbien stoking, konbien soulie foutbol ou kapav aste la? Alor, tou sa bann lekip foutbol, tou bann sportif, tou bann dimoun ki pe bizin vinn dir, donn sa, donn sa, donn sa, kan trouv politisien pe fer kanpagn, aster zot pou gagn li direkteman depi dan sa fon la. National Service to Mauritius, tou dimoun bizin vinn patriot. Ant 18 a 23 an, ou bizin servi ou pei pou 3 mwa. Boukou aktivite pou mete. Ou al plant 500 000 zarb dan 5 bann ane. E lanvironnman osi pou meyer. Ou bizin vinn ek bann cleaning campaign, ed dan bann health clinic, dan bann lopital, ed bann zenes devlop bann apps. Boukou travay kapav fer pou National Service to Mauritius. E fode ou'nn fer sa 3 mwa National Service to Mauritius la, kan ou'nn fini sipa ou SC, HSC, lerla ou pou gagn sertifika ki ou kapav rod enn travay dan gouvernman. Si napa, ou pa pou anplwayab dan sekter piblik. Young Leaders Programme pou rekonet ek rekonpans bann talan exsepsionel. Civic Education, nou'nn dir ou, dan curriculum primer, segonder, bizin montre dimoun so drwa fondamantal, bizin explik dimoun ki ete Konstitision Moris, ki ou drwa imin, ki ou drwa kouma enn sitwayin morisien, ki bann mefe de ladrog, bizin explik ou bann text relizie, fer ou vinn enn bon sitwayin. Alor, Bhagavad Gita, Holy Quran, Labib, tousala pou montre dan lekol primer e osi Konstitision de Moris avek tou bann lezot drwa fondamantal ki enn sitwayin morisien ena. Nou'nn dir osi nou met enn Ministry of Youth Affairs, spesifikman pou bann zenn, pou kree seki nou apel youth job, youth entrepreneurship, YES Team, Youth Entrepreneur Support Team, inovasion, e nou bi se kree enn lot pilie de lekonomi ki nou pou apel li the youth economy. E se sa ki pou fer zenes res dan sa pei la e pa rod al travay deor. Dernierman, mes chers compatriotes, amenn prosperite pou lepep. Nou'nn dir an term dotosifizans alimanter, li pa posib ki sak lane nou pe inport 50 miliar zis manze. Nou enn pei antoure ar lamer, nou pe inport 11 miliar zis pwason. Nou inport disel depi Himalaya, depi dan laminn dan Lasinn. Nou inport disik. Me li pa posib. Nou target se ki nou bizin prodwir lokalman e nou pou bizin kapav redwir sa gro bil inportasion de 50 miliar de roupi la par 20 miliar. Koumsa, kas la bizin res dan pei. E pou sela, nou ena tou enn program pou fer dimoun koumans plante dan Moris. Osi, atraver bann proze de greenhouse, idroponik ek tou bann lezot mezir ki nou pe mete. E biensir, lor kote sekirite alimanter, inn ler pou dir dimoun ki bizin plante, kot bizin plante. Pa kapav tou dimoun al plant pomdamour, lerla pomdamour vinn bonbarde, apre lerla kan mank lot zafer. La mo pe trouve pena zoignon rouz, ena zoignon blan. Me pa kapav kontigne koumsa, inn ler pou met enn lord dan dezord la. E nou dir nou pou donn bann fasilite drone pou bann planter, et cetera. Mem zafer pou sekter lapes an term lekol de pes ki bizin mete, formasion, bizin kapav donn bann bato semi-indistriel, omwin 100 bato semi-indistriel. Pa kapav, Maurice Albion, mo kapav dir ou, pirog ki ena la, li ti la mem. Avek sa galon lesans ki mete la, me ki distans peser la kapav ale, komie pwason li kapav amene? Inn res parey. Si ou al Mahebourg osi, ou trouv li parey. Problem dilo, inn ler pou reget tou sistem tiyotaz dan Moris, so kou se 23 miliar e nou ena enn plan pou nou fer li e kot nou pou gagn kas pou fer li. Nou'nn dir nou pou amenn enn sistem digital ID residents. Enn bann dimoun kapav travay partou dan lemond, zot baze anywhere in the world, me selman zot gagn drwa ouver enn konpagni dan Moris, zot gagn drwa anplway dimoun dan Moris, zot gagn drwa ouver enn kont banker dan Moris, zot fer lekonomi Moris marse. Tou zot kote administratif kapav vinn fer isi dan Moris. Alor, sa, se enn konsep nouvo, avek seki nou apel bann digital nomads ki baze dan Lostrali, dan Kanada, dan Dubai, me zot kapav ouver zot lantrepriz dan Moris, e nou pou donn zot enn kart digital ID resident dan Moris. Alor, pou ou gagn sa kart la, ou pou bizin pey enn fre de 1250 ero, e si ou resi amenn ziska 500 000 digital ID residents ki pa la, me ki anrezistre pou zot fer biznes isi, li fer ou apepre 30 miliar ki ou kapav amenn dan lakes avek bann dimoun ki pa abit a Moris, me kree lanplwa a Moris e pey tax a Moris. Mem zafer lor kote kreasion enn entertainment island. Nou kone Bondie ki'nn donn nou. Bondie pa'nn donn nou lor, pa'nn donn nou lor nwar osi, petrol, li'nn donn nou lor ble, lamer. Me nou bizin fer Moris vinn enn leisure and entertainment island. Alor, nou proze se de kreasion enn festival city avek bann mega proze touristik dan lesid de lil, kot pou ena bann artis lokal ki pou perform toultan, ou pou ena bann zafer kouma Cirque du Soleil morisien, la Route du Rhum morisien, fashion shows, bann live events, konser internasional, mem enn karnaval internasional aniel. E sa, li pou atir touris, se sa nou devlopman pou amenn touris dan enn lot nivo. Deziem, se Festival International de la Mer, parey kouma ti pe fer lepok Sir Gaëtan Duval. Ou rapel Stéphanie de Monaco, tousala ti pe vinn Moris, e kouma ti pe fer. Alor, tou sa bann, alon dir, konpetision internasional, regat, windsurfing, kitesurfing, pes o marlin, bann kours de vwalie. Be ou met enn mwa ant avril ek me, ou pou ena seki nou apel Festival International de la Mer a Moris. Ki kantite dimoun pou gagn travay lor la. E nou'nn dir osi ki remet sa sistem ki mo ti explike, anfin, pa remete, me al met sa sistem la, se seki nou pou fer, de night markets. Kan ou get dan Lindonezi, dan Singapour, dan Malezi, ena bann night markets partou, be ki kout ou, par exanp, dan Port Louis, ou pran sa lari Desforges la, depi kot minisipalite ziska ou al kot lakaz Ramgoolam lao laba, lari Desforges, ou ferm li. Les tou dimoun vini, vinn aste, vande, food, street food, e plis dimoun la, bann marsan anbilan ki ou pa pe les opere, be ou koumanse samdi, alon dir 5 er, ziska dimans, alon dir 7 er, be ou les li ouver. E tou dimoun vini, antie Moris parey. Parey ou kapav fer dan Rose Hill, ou kapav fer dan Mahebourg, ou kapav fer dan Flacq. Omwin kat night markets nou kapav mete, ki pou fer lekonomi marse, ki pou fer dimoun gagn kas. Nou osi pe dir ki nou pou kree enn Diaspora Development Fund, enn fon kot tou sa Morisien ki andeor Moris la, Lostrali, Kanada, Langleter, Lafrans, Litali, Lixanbour, Laswis, partou kot zot ete, zot kontribie dan enn fon, e sa fon la, gouvernman pou donn zot enn return lor zot investisman, biensir, parey kouma dir ou pe met kas dan bonds, me osi, ou pou gagn fasilite ki si ou vini dime pou retire e ou pe aste enn terin ou enn apartman a Moris, be ou pou exanpte de registration duty. Sa se pou ankouraz diaspora met zot kas a Moris pou ki Moris kapav servi sa kas la pou fer devlopman, olie nek pran det piblik oubien nek pran rezerv Labank Santral. Lot proze extrememan inportan, se kreasion d'enn International Conference Hub. Ou kone tou sa bann konferans internasional ki fer dan Singapour, dan Dubai, tou seki nou manm SADC, nou manm OUA, nou manm COMESA. Me tou sa bann konferans afrikin la pe al fer laba, kan ti kapav vinn fer kot nou. Me pou sa, nou bizin konstrir enn nouvo International Convention Center. Ou pa kapav nek Swami Vivekananda, Jugnauth pou amenn so bann dimoun laba, kan donn pansion vieyes amenn dimoun laba, Soudan amenn so dimoun laba, Salon de la Maison fer laba, kan fer dine deta, kan fer banke deta, gran gran dimoun inn vini la, sa isi fer laba. Be ler pou ki aster, nou pran sa sistem de International Convention Center la, nou fer li vinn enn pilie de lekonomi. Nou osi koz lor kouma redir piblik avek plantasion sandalwood. Li kapav redir nou det piblik an 15 an. Ou kone, si ou plant sandalwood lor 1000 arpan, li raport ou an 15 an 70 miliar de roupi. Ou kapav zordi, si ou plante lor 1000 arpan, dan 15 an, ou kapav redir det piblik par 70 miliar de roupi. Zis par vann dibwa sandalwood la. Aster si ou proses li, ou fer li vinn sa delwil sandal la oubien lesans sandal la, be ou gagn ankor plis kas. Me ou bizin fer li dan plas ki ou avoy fer stag party, tousala, dan bann lafore kot dimoun ti kapav fer plant sandalwood e fer zenerasion fitir benefisie. Proze wind farming, bann eolienn dan lamer dan lesid pou prodwir lenerzi vert. Sa osi nou dir, san pran kas kontribiab morisien, san pran det. Design, finance, build, operate, transfer. Gagn sa bann gran konpagni internasional la vini vinn set li up, oper zot model BOT, nou fer tender international, zot oper li, zot donn kouran la CEB aste ar zot, e apre, lor 20 an, tou sa bann eolienn la vinn pou gouvernman Moris. E nou osi dir ki pou bann petit antrepriz, bann self-employed, nou kone zot pas boukou mizer pandan dernie 4 an, me pou amelior zot cash flow e kontigne zot biznes, zot pou ena enn amnesti total lor tax ek lor bann penalite fiskal ki'nn res inpeye, pou ki zot kapav respire. Nou donn osi enn opsion tou bann fonksioner pou zot kapav retire early si zot anvi. Alor, si ou pou kontribie dan lekonomi apre 28 an de servis piblik e ou koumans enn biznes, ou pou gagn ou lump sum an avans e ou pou kontigne gagn ou pansion parey kouma ou ti pou gagne, me a kondision ki ou pran sa lump sum la, ou al investir li dan enn biznes, ouswa ou koumans plante lor enn terin, be ou kapav apre 28 an retire early avek tou benefis ki ou ti pou gagne. Mes chers compatriotes, mo pa'nn dir ou tou. Mo'nn zis dir ou sertin de bann reform de nou parti, Reform Parti dan gouvernman. Ena, an plis de tou sa, ena ankor 20 reform kanon ki mo'nn dir ou nou pou amene, e sa, se sera probableman apre Nomination Day pou bann la pa kopie seki nou dir. Lamem dan tou seki nou dir la, ou gete komie inn kopie ladan. Zordi, nou vinn devan ou avek enn program. Premie parti politik ki depi enn an inn pibliye so program. Zordi, nou vinn devan ou avek enn lekip. Tou sa bann dimoun ki ou'nn trouve zordi la, e bann lezot ki pe join dan le semenn a venir, ou pou trouv enn lekip konpetan, enn lekip integ, enn lekip dinamik, enn lekip debrouyar, enn lekip ki ena vizion, enn lekip ki ena kouraz. E enn lekip ki pe dir ou koumsa, li dakor bes lapey la par lamwatie, li pou travay. Enn lekip ki dakor pou al fer enn lafidavit devan Lakour Siprem, pou lev lame, pret serman, ki tou sa bann reform ki nou pe fer la, nou pe fer li sou serman, e si nou pa'nn fer sa dan 5 an ki pe vini la, lepep, ninport ki sitwayin, ena ledrwa pou vinn pourswiv nou. Se sa kantite konfian la ki nou konfian dan nou abilite, pou ki nou vini, nou vinn dir ou nou pou al fer li an form enn afidavit. Mes chers compatriotes, nou'nn fer tou seki nou kapav an term montre ou ki nou pou al fer, nou bann reform, an term swazir dimoun ki bizin, ki prop, ki integ, ki konpetan pou ale al fer travay la. Nou finn mem al ziska dir ou nou fer li an form enn afidavit zire sou serman. Nou donn ou enn swa. Ou pa pou kapav dir, sa fwa la ou pena swa. Ou pa pou kapav dir ki ou bloke dan enn sistem zis Jugnauth, Ramgoolam, Ramgoolam, Jugnauth. Ou pa pou kapav dir ki ou oblize fer kiksoz. Ou pa oblize. Ou kone Bondie inn donn ou enn sel zafer. Si ou reflesi alabaz, Bondie inn donn ou enn sel zafer. Le swa. Parski kan ou swazir, ou pran desizion, sa desizion la, li ena konsekans. Ou sort dan ou lakaz, ou kapav vir agos, ouswa ou kapav vir adrwat. Sa zistwar ki dimoun dir, ou kone mo pa ti pe kapav, mo ti oblize fer sa, ouswa bann sirkonstans ti obliz mwa al dan sa direksion la, manti. Pena nanye ki obliz ou al dan okenn direksion. Toultan ou ena enn swa. E ou ena le swa de pa vote isi. Ou ena le swa de vote, ou ena le swa de vot sa bann parti tradisionel la, ou ena le swa pou vot pou nouvo. Se ou ki pou swazir la. Me tou seki ou pou swazir la, so konsekans, ou mem ou pou bizin fer fas. Alor, sa fwa la, nou, nou pa'nn fer lalians, nou pa'nn al dan okenn espes daranzman avek ki ke se swa ou kwa ke se swa, pou ki nou kapav donn ou sa swa la, ou ena li sa fwa la. Zordi nou fer enn e-meeting lor rezo sosio. Nou pa'nn fer meeting tradisionel kouma bann la fer pou le 1ye Me. E nou dir avan ki nou le bann travayer lakaz repoze, asize dan zot salon, get nou, seki nou pe explik ou zordi. Me les mo dir ou enn sinp zafer avan mo ale. Tou sa tam-tam ou trouv bann la pe fer meeting, donn kas, met dan bis, amene, nouri enn ta soular, nouri enn ta dimoun ki pe ale fer tam-tam laba. Petet sa bann dimoun la pa pou vot zot mem sa. Me les mo dir ou fran, enn la pou dir ou dime gramatin, li gagn 5000 dimoun. Lot la pou dir ou li gagn 10 000 dimoun. Mwa, mo pou donn ou enn statistik. Ena 1 milion dimoun ki anrezistre pou al vote sa fwa la. Nou apel zot bann elekter. Ladan, tradisionelman, istorikman, 25% pa vote parski swa li pa dan Moris, swa li pa krwar dan politisien, swa li pa le al exprim li. Alor, 750 000 dimoun pou al vote sa fwa la, dapre statistik. 750 000 dimoun pou al vote. Bann la gagn zis 5000, 10 000 dimoun, e zot pe dir ou zot pa gagn eleksion. Be ou nek ena pou get le nomb de views ki pou ena lor sa video ki nou fer lor rezo sosio la. Lerla ou gete konbien votan ki vini, ki vinn get nou. San nou depans enn sou, san nou deranz personn, e nou fer li dan enn fason bien ekolozik osi, ki, kouma dir, pa pou ena enn ta salte partou ki pou bizin al ramase demin gramatin. Mes chers compatriotes, the new way forward for the new Mauritius, se seki Reform Party pe propoz ou. Parski nou dir ou, bann la se lepase, nou se lavenir. Mersi boukou, mes chers compatriotes.